Anh tổng lên. Kalau sama nanti. Program ambil dokter semua. Dokter semua. NBC belum pernah. Berapa? Foto itu yang saya pernah dapat. Yang nomor bangsa itu kita juga ya kan. Ini di tapi yang actually ini sini koroksa di Pramothani Tangkrak Adong sini boram gunang Portus Department cinta Portus buni upa tangnai salo jono yakari osungsane yakari kelang tangka tini jeng sini di Pramothani tei eze di prasa hisabe jeng condolences Shraddhanjali jarna bagai jeng tinaro paikya ani loge sini CM sar tongo EM sar tongo onimes sini sar onimes loge tai bu sini party ni kormi ro tongo umai ke jeng sini phayaro manja paikya Sir chung oro kon nuka kamo sini lama ro kami am te to abron tei bus kongo bom hai tang beder na hana bun tei nim tam san ma se actually oro simia prai edisiam chaino lama tei current tei education o chaita jinis খুবই দুর্বল বিশেষ করে লামা তো হামিয়া ন এবং তৈনি পরিষেবাও হামিয়া কেউ লামার তুই তাই যে তৈনি সমস্যার তৈন जों পইলা সামং খালাयनाय जों मानसुक दङ आवन बिसिं ताइबो चिनि गोबां मा स्टेप दङ आ स्टेप जों नाहानाय दङ angei pimenten ubun tin kisa Norno belekena hambai kok awai nairokno tini oro sudu CEM ya chairman bo faike edisini chairman chini borong nang bikerang kol INP tini president tayo jaga kobang ma chini MF ko MDC rok tai EM chini Sar Suhel EM Sar Onimes angka chini okra rok di Pramothani tai MDC kobang man faike borong nang Ononto Deborma songrok abno kari bote bo faike angka tini ni ozarawo chini khabai tongmani jorabo hono chini khaslukma pandani jorabo borok tini jotto chini edisi hapang ketal khanai rok borok bahaino logi di faima bai tai ojagao je tongnai chini tapuk bukuk norok media rok bahanya belekena hambai mariwo kobangma borok no tini ani om hai hamia jorao basa faimani bagai ang haste ganangai te phainer no jotono no khakufu tai ang hambai ya faru kethau songtang ni baham krek nim bo suti wan sukton abo ni wan suk mung kai belekena taham chung nugui tongo chini CEM bubagra songmani haino songya belekena bodro belekena nomro te wan sukna kreng kai beskang ni salo angobono sasau kobangma jorawono bubagra ni thani chung kuno sanna nangya chini sanmani bara chung mannai abo nong